أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Hamdem šučuri čera, samo mare gospodare Allaha azza wa jalla, stvoritelja načija, tarohavaya, povemo doa su svima škaral, stvoritelji koje manuše, stvorija, ko najšužo oblivko, ko din islamu putija, ek trunka imani, ko kalbi mutla, embare ni'meti adija. Salavatim selami bičalađi kamarom albo peygamberi o Muhammedi alaihi salatu wassalam. Nesiri familija, ehli bejti, leseram Allah, sojne iskrena, takvalije, imanlije, lajtano ashabija, emsao manušakula ka trudinen, peđiko sudnjo give, ki praksa tanen, o Kur'anim usuneti ko boron, kaderi kao ven, Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, havalim kodini. Allah isri zene risaji ko ševu eftatu ajeti tari suratu al-Baqara koto Allah azza wa jalla kawacheri alam ta'lam anna Allah lahu mulku as-samawati wal-ard wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Heno Allah azza wa jalla kakva Kur'ansko ajeti zarem nađanea kaj Allahe se pripadini e vlast ko havaja hem ki puv, hem kaj tumen osimo Allahi na ne tumen ni zaštitniko, niti pa pomagači. Elem ta'alem, zarem nađanea kaj Allahe se pripadini e vlast ki havaj hem ki puv. Kaj ov sa stvorija, kaj ov sa odova održini. Hemamena kalestar lafi nečerđan, em hejam kaj akavajtano tevhidu kova. Samo tevhid akava. O Allahi stvorini, održini, kajtano tevhid rububija. A kada Allahi azza wa jalla obratini pejgamberesa alaihi salam, ama cilija kas eumete, amen esledbenikon taro resuli. Na ne sumnja kao pejgamberi alaihi salam i ne ubedimo ko akava. Ovi ne najubedimo taro salmanuša kaj e vlast od hagarnuko pripadini samo je Allahesa azza wa jalla. Pa kalja je te u stvari i amen cilime, ema kvajtano podsjetnik amenje. A kalja je te Allahi potvrdini, piri potpuno vlast, upraviba, piro moć uprav sa ostvorenja. Sa su desinipe ko havajajem ki puf, ovela lesere odredbaja. Lesere hikmetea, hem lesere džamdipaja. Ema kva je ti tam odgovor okolenje so dje kritika ili pa so dje komentari so prominio o pejgamberi demek ne samo propis kedava čerđeneli saro Allah nešto naredini, a palo dva nešto promini. Znači, čerđam lafi taro ajetija so šinamgjona lengoro propis, pa ko lengoro tano Allah prenela, a vaja slično odoleja ili pa visova ošukarta rodova. Pa kvaj ajeti odgovor okolenje su znači dijesar prigovor, kritika kodova, da mi ksaro Allah nešto naredini, a palo dva menini. Pa kad tema čeraja, pa optano vladari taro sa. Ovi sile potpuno pravo te naredini so manjela, keda manjela, hemsar manjela. Sajtano znači telal lesiri kontrola o životo, o meriba, e obskrba, e uputa, hemsar. Pa Allah estere odluke, tane uvek
além de isi hikmeti, mudrost, čak hem tega ke da omanuša lenco na halonem na razumijeno. Allah azza wa jalla وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Pa tu men osim o Allahi, na ne tu men ni zaštitniko, a niti pa pomagači. Wali, tano zaštitniko. Okoakua piravi gajla, okoakua branini, araki, štitini, upravljini. A nasir, tano pomagači, okoa so pomožini, ko paripa, ko musibeti, ki gajla se kiracija i kjela fija ki nevolja. Hem niko sem neste našti, čači pa se te zaštitini, niti pa te pomožini. Bizo lesoro i zemi, bizi lesiri dozvola. Pa ni melaikija, ni pejgamberija, ni vladarija, ni manušakula demek moć disavo le nisi. Sajtanon so. Allah je se ne robija. Vlese pena madara, taro iskušenje, tari gajla, taro nasvalipa, se o Allahi tano vladari taro sa. He marode pa uno rešenje ko manuša nego kaj, ko Allahi azza wa jalla. Se oftano vladarijan do sa, pa oftano doako upravljini, hemo dole gajlenca, hemo dole nasvalipaja, hem saso momentalno ame nastarđa. A svako je ki aver sigurnost, tani prolazno, hem nesigurno, osim po Allahi azza wa jalla. Pa u pomoć heme zaštita avela prekalo imani, dova, hem tevakkuli, dajan biba ostojba ko Allahi azza wa jalla. Dole se umini na valani piro kad bi te phandel, niti pa te dajandini upravo ostvorenja nego upravo stvoritelj. Odole se ki kaste o Allahi, koje Allahe prihvatini sa zaštitniko, hem pomagači, sav koji sile saje se ništa ver na valani. Na ne sostar te daravniti pa so se te se kirini. A kasna ne Allahe sa zaštitniko, hem pomagači, pa na ne ništa, hem čačitna se sav ko valani dar to vedi. Pa nastavimo Allahi azza wa jalla ko šelo v toto ajetem kapenel em turidune en tes'elu rasulekum kema su'ile Musa min qabl وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. Penamo Allahi azza wa jalla, zarem tumen pučena tumare peygambere, sa su angledero dova pučne kas, Musa. A koji piro imani, kamenini, piro veruiba bašo neverovanje, znači ko imanje kufreja kamenini, savko taručačutno drumo djelo. A kada je vela zabrana te ispitini pem te pučelpe, ko suneti da vela zabrana omanuš bute pučel, ko suneti ali zabrana omanuš bute ispituini, te istražini, te pučel. So Allah azza wa jalla, ko Allahi pošukar teva čera, na ne manglo, manuškova bud pučela, manuškova piro mali strevini, he manuškova čerela rekla kazana. Kla trin kategorije manuša ko Allahi, na ne mangle. Hem taro zabranime, bučakolo manuš zabranimo ili se nešto te pučel, tamo te pučel nešto su na desijape, a hemo gdje buti po naodori, ko
budućnost, teško kaj bi šaj toga. Znači, ando zabranime buča svoja mengi, ke će otlafta od pučiva, te puča nešto su nikad nahine. A iti pa, po naodori, teško kaj ka desinipe. Imam Beheki, pomini ko piro delo ko pisija, el medhad, plan gune generacije, mrzije na mangle, omanušte pučel nešto so panda na desinjape. Sad, na primjer, ja disciplinen aktuelno nešto desinjape, ovo manušte pučela sarka klaninav ako araklova komas. Znači imam Beheki, pomini ko piro Ameriku, piro delo ko pisija, plan gune generacije mrzije, prezirije, najne mangi budi kilende te pučal pe nešto su na desijape. Ibnul Qayyim penala u ashabi ajne pučena i pejgambera ali selam baš i nešto praktično. Nešto su linije ka koristini, hem nešto su desinjape već. Od najne linjere pučiva. Ali ako pejgamberi obavestine na dedena lehaberi desinjape akava i makava, gyare magyar, dobine na odgovor, hemđana ire drumove. Mu Ahmed ibn Hayyan, ali luk mu ako imam Ahmed, hemle pučlumle taro panja, ispitijumle hari, taro panja, ano pani pela kava, pela gyar, šadile abdestitela. Tega li imam Ahmed vačerđale se, nasviđili pe maje, tele abdestilo le panja. Acum că podium te geau lestar, domingeama, stargeama ta roșea, empucilama. Sova cerea că da kijamia kuia. O ništa. A sova cerea că da dijamia i clovea. O ništa. Ili mi mama me de bune se, pa hajde prvo doađa ciclo, praktikuj, pa onda ava, znači, kad će rala fer do panja, naj problemi, kad nam je ovako panja kuzo manga, ali, znači, malo pope, puć nešto so desinjape, nešto so staj si praktično korist hajri. Como imam Ahmed družinjuma mire učitelea, ne su učitelji neo, Ibn Bešir, štar berš lea družinjum, ki leste siklilu, Emašullah štar berš me neste sojnumle, za samo štar berš me ole samo duj pučiva pučnumle. Vedem se? Štar berš ja nema nušeja ki halka džandi palja, za štar berš samo duj pučiva pučlani. Na ne zabranimo te pučel peptaru pirodini. Vana je sporno, možda ovo nešto te pučel. Se je kam do načinja samo manušte si kleo, tamo pučivaja, najnormalno. Ali, i se nešto bud pošukar ando. Pošukar ando dovajtano, o manušte si kleo pirodini, ov korkori. Te bešel, subhanallah, te takjari storica, te palo kitabi, te čitini, te pamtini, ki praksa tana. Znači, si nešto so bud pošukar, taru pučiva. Ono što je bešel, te šunel, pa ja si klova pe udin. Ndo je to nešto bud pošukar, ando pučiva. Sajgaro manuška si klov dosta odolesta so ov, kao name se ko životo. Pa naka mora te pučel. Može ka bešel, ka prvo kitabi, ka si klov, nako pohari ki prilika neka s nešto te pučel. Nekada paro manuš, ko momenti te araki dževabi. A šta ve neka džiko manuš si kavdo je nešto te puče. Pa bud ti pohajro manuš te bešel, te si klov i rodini. Nastavno Allah azza jelle pošelju o toto ajeti kod kavačeni وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُرَدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. On Allah azza jalla kate
Буд следбеник јатари нига биманген катарпири лично катарпирол лично лошнипе тумен пало тумаро имани тиранен ко куфри. Значи пало тумаро веровање тиринен тумен ко неверовање. Пало соленге е истина јасно уни, ама плана тумен опростинен, афичерен, управо дуанакен, се о Аллах джип, о Аллах пиде одлука на итанел, о Аллах чачи пасу пралса и силе моć. Кате о Аллах помини кај обену Исраил, углавном ртина менкиленде. Кате о Аллах помини кај обену Исраил мангена јаве ренге, те перен ко довано состе он коркори пеле. Тиранен пе пало имани ко куфр. Сосе. Тоа катарпиро лично лошнипа кова пхиравена аноколин. А одоа лошнипа суисилен аноколин на небишта верне голи хасед. Хасед мин инди енфусихим. А ква си кави кај силен на свалипа коколин, а одвајтано хаседи. Завист, љубомора. А мен ако се тиренат мен черджам изгледа ми хари нешто лафер каде ста, ем помјам кај сјамен дој врсте хаседи љубомора. И сјамен похвално, дозволими, позитивно, ем сјамен забраними, погрдно, со и забраними код дини ислам. Погрдно завист љубомора тани омануш те мангел ке дикела кој прал не само ниамети со ови силе е о мангел од оа ниамети лестар те дурио све едно дал и силе кефи тараклу киде стилина меди клуне бутики туте ниамети ко Аллах дингјатут е ме мангел од оа тутар те джа. Нема веќе да ми си маркет од тоа мајнина. Моцили тано акава. Од оа ниамети тута те нашалдо те дурио. А е зависте љубомора пе мудари е завиднико. Кога се завидно со љубоморно, англедерли од ја завист љубомора те мудари околе ка се завидини пе кас. Упрокастија љубомора. Мудари е мануше со завидини се вепи одваја мануше пхагела. Овна не рахати. Оле нешто андрал хала. Кеда дикела ки туте, ниамети која тут истин. Allah ко хадиси кој имам Таберани, као Ресан сама чеджаджа, о мануша каоен ко хајри, ко шукари па, саджи ко те год машкарпесте, на почминена јекја веренге завидна љубоморна теомен. Хема вола ко хадисите од Абу Хурейре ради Аллаху таала анху Ресан сама чеджа, наштите араки пеко кај би е манушесоро дој бучако исто вакти. О имани еме завист, е љубомора, о хаседи. Субханаллах, велдостроен хадиси помапе нашти дој буча кој исто моменти. Ја колту ти имани, најто тут завист, љубомора, или па колту завист, љубомора, најто ту со имани. А кашунен сосе на штеја кала дој буча теджан. Па е завистан јектаро баро на свалипа. Е завиднико, мануш па завидно, љубоморно, ле наштите сачареле, те састјареле, осим ле те мукен дачаве. Мукеа ле тахалло дија, ле сири мука која исиле. Мукеа ле дија сарсуси, ано доа парипано дија мука која силе и кахалле коркори. Лезе доа пе завист на мудари, пон гла мудари мануше која е таро завидно, него околе се касе завидини пе. Sa која си ле мука, која си ле парипа, ле андрава алу. А бла оле мануше која е љубоморно завидно, на штиле чине.
Шајте му келя јар, емо дија му као лекор корика хал. Маске. Наравно, си јачи, баш и леста, увајтан ов коркори, дова ко Аллах и те черел, о Аллах аза оджеле, значи, те курталине таро дова, лошнипе. Лошнипе са те завидини, то любовно. И сега мене дуито врста, тари завист, тари любомора, одја и тани похвално им дозволими. Похвално дозволими завист или па любомора, тани окоја омануша ко хајри, ко шукари па такмичине напред. Аква е ништо сој, од дин ислами дозволимо. Саравала ко хадиси вакердо. Но на не завист, на не любомора, вачеро Рисал Салам, осим ко мануш, ка со Аллахи дингјао Кур'ани, дингјали Кур'ани, кукуини, дружини, лепраки, куини, he manуш кола, ка со Аллахи дија мали, па одва мали трошини ко Аллахе соро друмоне. Која крабуча, ко хајирно мануш, те завидини, то любоморно, олај ко дин ислами дозволимо. Со се дозволимо? Со се мануш која ди кела калабуча, ки некасте, ди ка мануше, о Аллах дингјале посебно, ukojino Kur'an, pamtino Kur'an, čerala buti pali leste. Tu na mange odvanja meti lestar durjar do teovel. Nego i si tu kefi hem tu trovel tu do dva sarov. A na ne, a miloj hem dragoj tu ke su i si odva ki leste. Znači, najnani kodrena su mange lestar te durjo. Na, tu ke miloj odova. Ама mange hem tu odva je to. Pa tja vrsta дозволими кодини, ој тани похвално. Еми села анава, мен помјами и друг. Памтјани ко сад вичини па ќе врста сој дозволими кодини. Завист, хаседи сој дозволимо кодини ислами, о ана влако росад. Чанова личко, памтиња. Мислам ке гамма фемина кариста. Добро, инари, поамбо. Вичини пе гипта. А ќе врста таро хаседи кодини ислами дозволимо. Значи, ке черова пелафи таро дунјалуко, a kja vrsta zavist, ojtani mubah. Ke čela pelafita od dunjalučka buča, ojtani mubah. Dozvolimi. Naprimjer, u manuši sileš u žobrda, sileš u židramka. Ama hem to mangja to tu sardese. Isto jahar, ama na netu ke nihari krivo su i sile odova. Znači na netu pari pako to konin, kaj ovo dva je sine, nego tuke milo hem drago, svi sine šuži dramka, ama magem to isto je ger to. Znači, kao Allah dingjale hari, sine šužo Mercedesi. Tamo? Tuke milo ono, ova tuke šukaro su sine. Na ne tu pari pako kolin, nego se tinatu rahati, ama bio tu kefi hem tu to. Kaj tamo? Mubah. Dozvolimo. A če čelo pelafi taro ahireti, tegani, a kja vrsta taro hasedi tari ljubomora, ojtani mustehab, pohvalno, je deređa pobali taro koja. Naprimer, sad se pominjam, manuš pamtinu kojinu Kur'ani, pa kad bi džanaj di vegi arpenom šente godina, v koma se Ramadan te pred godina, se vapjate za radina, Kajtano su mustehab. Kajtano mustehab. Pomijam hadisi koje sam peja o kalbi koji isto ovakve naštoval so hasedi, ljubomora, zavist, iman. Su se ki zavist, ki ljubomora pralalen najbaro problemi i tamo so manušo dolea vređini pire gospodare. Manuš da zavidin, da je ljubomorno, odvajtano uvreda, Allah je zaođen. Šajni neko, to vele ne samo ni'ameti, bilo koja priroda hem vrsta, osim Allah esere, kaderea hem neseri zenea. Šaj? Ko odredina kao? Pa vallahi. Pa u manuš,
завистеа, љубомораја, опротивини пе Аллахе се одредбаја. Одле се пенаја, ко калби на штовен, кој исто време дој буча. Ја колту имани, најтолку завист љубомора, ја колту завист љубомора, ама не толку имани. Опасно бути, сакате барој проблеми. Jer Allah tamo ovako odredini, ko zom ko veli, na tu jame niko veli, osim Allahi azrođe. Pa ljubomorim doj, upravo ja ver, tu stvari suprostavlja, to Allah esere, odredbake. Pa pana je što ti no, ke gjade. A gjade. Pa manuške da zavidini, neka se nešto, Sarte penel Rabbi, pa tu nese na valangano do atede. Odvaj gara velo. Greška si ja. Ja, Allah, greška. Sarte vakere. Znači, ne moramo što vakeri, ama suprovo stavim doje. Te pena ljubomorim doje, ko manuše suru niameti, sad kad mangato prije, vatpi, pa ne se odva na valangante tede. A pa je tamo bela, znači, musibeti kreti. Дали Аллах одова лангја или на, одова на не ни торо, ни моро, на не ни касу. Аллах и бушу кар джанела касе е одредиви благодат кадел, хем дали код ова благодат, со дингјај мануше, дингјане сар награда или искушење. Вај тамо апсолутно не со. Па на неја маро код ова текуа. Аллах и дела касе мангела, сар мангела, хем козо мангела. Ponekad Allah i dela u kolenge, so i koamareja ča pološna, lenge dela poput, a u kolenge so i šukar, koamareja ča denen poari, ili pa ništa, ili pa obratno. Pa nemo dojtano, enaja Allah je sekovas, Allah je soroka direga. Fa'fu wasfahu. A tu men oprostinen hem upravo doa naken. Men oprostine, ne prekalo doa, naken prekalo doa son čeren. Son čeren on zavidinen, ona ljubomorna. Gara ola kuranska jeti. Te čeren pelenge halali, hem upravo doa te nakelpe. Beležin imam Buharija Usame ibn Zeid. Това е гио Расула Исалам, уклияки пири яхалица им поджијате джал, зијаретите черел, Есад ибн Убаден. Едуа джандојко друмо на кла узали купа коте сине Абдулlah ибн Убей ибн Селун. Кој на дома? Мунафико. Значи, Раса сам спремисал уклияки пири яхалица, те джалко зијарети, те черел, Есад ибн Убаде, ама джандој значи на келан ди купа мануша, ке диме кој е кан, ко техине Абдулlah ибн Убей ибн Селун, мунафико. А оте код ја купа мануша, и не хем муслимања, и не хем јевреја, хема красо божавине на Кипија, хемо мушрикија таримека. Ке диме са кој е кан, posebno prilika je pejgambere salih selam, baš i co, baš i dao. Kada pejgamber sam diklaren, kada ime sa koje tan odmah pođija prema lolendu, kod on bešen. Pa kada alođi lende, je pejgambere siri jahalica vas dija prašina, pa Abdullah ibn Ubeja, ko munafiko, učarja piro lice, piro grtačeja, ema kerjale se, o Muhammed, ma peramen prašina. O pejgambera samo obratija pažnja, koli se relafija. Koli smo resulitari piri jahalica, em počmijalen je te vakeri, počmijalen godite del te upomenini, sa su inači ne tabijati, saj pejgamberengo. Pa uštemo Abdullah ibn Ubej, kao munafiko im pula, šuželi lafija, kad bi oven samo čačipa. Želi lafija su lačerđan, su putijan, godidijan, samo puna so. Kad bi oven čačipa istina. On je pun, samo pa su lačerđan, šukaja ma so. Na ne istina od ovo.
Ewa cerja Muhammed puna, ma haide tu amenye, ma wa tu puna amen kai besha, ma wa puna te smetine amen. Puna ako neko tu ke avela, ako neko ki tu te avela, tega ni puna tu le se vače ropomeni, ama ma puna tu te ave amenye, tega ni te vačeni. Pa uštema Abdullah ibn Rewaha bunini. Nakon ja Rasulallah naprotiv, hajde puna ava tu, kaj god ni kjame, a čumen vačer, a meno dva manga. Se ti ne muslima, ima kada pomijam savore. Puna kod ovom momenti počne oglasija te vazdempe, počne tenzije, znači skoro avile, obare problemija. Rasul sallam len počne te smirijali. Pa ovo Rasul sallam, kad smirijavajući situacija, penaođi ko problemi, uštijao pejgamberijem, nastavija dželoko Sad ibn Ubade, судно и поджиале, кинесте, джал червили зиарете. Pa kada mu kineste, Rasul sam puna, o sad, šujani puna o Ebu Hubabe sua čerđa. A Ebu Hubabe, vajtan o nadimak baš Abdullah ibn Ubej ibn Selul, munafiku, gabi keli, nadim koji. Naduma ja Rasulallah sad, na džanat puna sua čerđa, obavestino Rasulullah sallam, sua čerđa, Abdullah ibn Selul, pa tega ni jerini o Sad ibn Ubade, ama ja Rasulallah, oprostin hem nakupravo dova. Sad ko ajeti se obešava. Isu sad ko ajeti. Fa'fu wasfahu. Oprostin hem nakupravo dova. Šešunaka na nastavino Sad vače. Ama ja Rasulallah, ova kate, pa čeri baš u munafiku. Abdullah ibn Selul. Ова катине кандидати, овинака те кандидати ки Медина, те овел предводнико Еманушенго, а не Медина. Кандидати са предводнико, угледно, каскашкунен, какова, овинака те поштујнене, те цининене. Ама пенела, шунака. Кеда Аллахи бичалджа е истина, Ов пенела кабило, тари завист, тари любомора, тари мука, па оголеса гярва керга. Шунака. Сави истина Аллах бичалджа? Е пейгамбера салам. А у пейгамбери сува че? Е истина тара Аллах. Сува че джа му пре. Сува че джа као мунафико. Шужи Аллах вярва само ке главен со. Истина. А ке далоко садем обавестијале, маја Расул Аллах мукне. Овинака те кандидати, тој предводникот таро Манушак и Медина, тој ценимо поштимо. Ама во Аллах, кед бичалджа е истина, ов енуа тегани, та било тари завист, тари любомора, тари мука, не се ова гярва черджа. Раsul салам кнапе, не се опростија, ама ква и не десињатан главки битка ко Бедр. А кедо муслимање ирангепе тари битка ко Бедр, Нели Астарги не бут мушрикон, тари Мекка емнен перавге поразие, теган ке дикша Абдуллаха кава мунафико, а туа готова туа кеа бути зорарди, мислим ко ислам. А кеа бути зорарди, мислим ко ислам, туа уштенен ден бејати присега е Мухамедес. Нели пенџардојтано саровда, уло ектало, муслимани. Куѓа кој ислами се викја корист те овој муслиман. Значи корист си некој момент тоа муслиман. Па куѓа кој ислами се викја кај один ислами ова позорал, им кај нашти боринен пен дебате марен пе против один. Емовке на клај дуња, джанеле со десингја. Лесо пейгамбери али селам планија и дженаза. Ама ова лесена не толтаво хајери, импери фајда. Со Раsul сам планјали се ни дженаза, се дженаза Раsul сам планјали се англали, али е забрана мунафиконке те кланини пе дженаза. Па значи нарете користилни се од ова. Тирнаме кјамарите. Е завист со пеам. Хала е манушекова завидини, англедер ли околе касе завидини. Опасно бути. Че лесо мануша ин тараки петавакава, тена ове любоморно,
се одолеа черела коркори песе шер. Јектаро најбаре шерија ки завистано со супроставинеа тутала есе одредбаја. Allah odredija ga. Allah odredija ka se komoren keda so kadel. Gona im tutoroni mornikasu. Allah se koas. Pa tulu domorindoj za vindindoj tu su prostavine, tu subhanallah ti restoritelis. Da se opasno butim tani. A kala buča taraklam kamende osim hasedi kuajtano ripta. Te takmičinamen ko hajr. И хай мануше хифзини Кур'ани, джанела доста, машалла. Мена мангаро това лесвахте дуриол него ме аноманде гуфонава, со манги шукар. Ама биволинали ди ме одоа това. А океан гони врз тојтани, али проблематично. Тега не мануше се нам интересно дал ковеле од ова или на не се и битно. Хемо оцини, од ван јаметјан до мануште дуриол. Хемо ке дикила нешто андал табло. А од ваде си ја пекај. Abdullah ibn Salul, au ei munafiku tari Medina. Adică, subhanallah, leso pegamberi klanja dženazi. Ama ni odvara ento ili staro hajir. Leso manuš mora, znači, tava kalabuča, taraki pese, buti opasna. Buti opasna. Allah je zađelte araki bi tarakaviti kolami šukar muslimanja te ova. Kad ti inša Allah ta'ala Allah je sere izenea ka čova, pa Allah je zađela na ove koliko dija snaga takati vati, Джанни па, ка настави на овен сасмет меко сабари. Аллах те награди, нетумен, ва ахиру давана, алхамдулиллахи, рабил алемин.